Banku Sentrál Timor-Leste lansa sistema pagamentu instantáneu hodi moderniza sistema pagamentu no hafasil negósiu. Iha kuarta-feira ne'e, Governadór Banku Sentrál Timor-Leste hamutuk ho nia parseiru halo lansamentu ba sistema pagamentu instantáneu iha Hotel Novo Turismo. Hafoin lansamentu, Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, esplika, sistema ne'e atu promove sistema pagamentu, ho nia sistema ne'e konsumidór sira ne'ebé atu halo negósiu bele selu ho osan fíziku, no bele selu ho eletróniku liuhusi telefone ho sistema pagamentu instantáneu. Helder Lopes mós informa, sistema ne'e sei promove inkluzaun finanseira, hodi ajuda operadór ekonómiku no kliente sira. Banku Sentrál hamutuk ho banku sira, instituisaun finanseira sira seluk, no mós entidades governu, no mós entidades privadu sira, tanba ida-ne'e sei fasilita negósiu i sei promove inkluzaun finanseira, fasilita negósiu iha sentidu ida, kuandu ita bá halo pagamentu ida eletróniku, pagamentu ne'e lalais, osan ne'e bele tama lalais, i depois bisnis sira bele uza fali hodi hanesan putar fali osan ne'e para fasilita sira-nia negósiu. Atu promove inkluzaun finanseira ne'e, hanesan ema sira iha foho, por ezemplu, ha'u hakarak haruka osan ba foho, ba ha'u-nia família iha foho, ha'u la nesesáriu tenke bá haruka osan fíziku ba, nia iha telefone, ha'u iha telefone, ami bele haruka osan ba ona liuhusi telefone, i depois nia uza osan ne'ebé ke ha'u haruka liuhusi telefone ba nia, para depois nia bele hola sasán iha ne'ebá ho osan eletróniku ne'ebé ke iha telefone ne'e. Tanba ne'e maka Banku Sentrál hakarak kria plataforma ida-ne'e para fasilita ita-nia negósiu, para fasilita ita-nia sidadaun, i no mós para moderniza ita-nia sistema de pagamentu. Aleinde ne'e, Governadór BCTL ne'e mós informa, nasaun membru ASEAN sira uza hela sistema pagamentu eletróniku hodi halo pagamentu iha nasaun membru nia laran ho fasil, nune'e Timor-Leste mós presiza uza bainhira sai membru ASEAN. Aban-bainrua ita kuandu tama ba ASEAN, ASEAN agora daudaun ne'e sira promove buat ida dehan cross border payment ka hanesan entre ASEAN ne'e, nasaun sira ASEAN ne'e, oinsá atu plataforma eletróniku iha sira-nian ne'e bele uza iha nasaun seluk. Entaun, ita-nian mós bainhira ita tama ba ASEAN, ita hakarak, por ezemplu, hakarak bá sosa sasán iha Indonézia, la nesesáriu ha'u tenke lori dolar ne'ebá, mas osan sira-ne'e iha telefone, ha'u bele bá uza iha ne'ebá, sira-nian mós bele mai uza iha ne'e. Tuir planu, sistema pagamentu eletróniku ne'ebé Banku Sentrál lansa ne'e sei utiliza iha fulan Novembru tinan 2025, maibé sistema ne'e sei depende maka'as ba internet, nune'e rede internet sei sai kestionavel ba utilizadór sistema pagamentu instantáneu ne'e. Ekipa kobertura, GMN.